pulpili pa po siya ng bola. Game ball. Dahil na nga po, number 22. Nagdadala ng bola, pinapakay ko yung G. Tumira ng 3. Wala. Nakahuli na bala. Wala pa rin. Dire-diretso lang po. Uy, bahay naman pa. Pinapakay Loy. Tumira ng 3. Wala pa rin. Nasa Patrick ko yung G. Ada apa balikan pumapasok drop pass wala uy good na po bisa wala up nakuha pa rin yung mga lito na bola pinasok ay number 4 nakuha si number 22 bahala tumiran doon. Wala pa rin. Loy nagmamadali. Loy, tumira, block by number 4. Ladil, pinasa kaya number 2, 2-4, and 4. Ano sabi mo? Wow. Ano pumasok? Good ball. Malinan, ito na, nagmamadali. 2-4. Malinan. Loy. Uy, what a crossover. Drop pass to nothing. Uy, nice play. Dito Joy, nagkado ng bola. Pinapakay, Magina. Dito Joy, bang! 3-boy. Pinapakay. Yung mga kay Kanlas, pinapakay Loy. Uy! White ball. Dahil nga po, tumira. Opti, pinakay pa. Bala. Third fade away, wala. Uy, sino ko yan? Loy. Nice try. Lalika, pinakay ni Joy, tinawag kay. Palinan, uy! Wow! What a dapat ako. Okay, palinan na ulit nagkadal ng bola. Pinapay ng tita, uy! Parang, good daw. Uy, sayang yun dati. Pinasakay mga litan. Pinasakay, Hamdi. Supoy. Tayo na po dali-dali. Pinasakay Loy. Want to drop pass. Good na po. Supoy. Alan, nagdala na bola. Pinasakay din Loy. Tumira ng 3. Bang! Buhawi pa. Shoot. Uy, Hati. Mga litan, behind the pass. Uy, nakuha pa rin. Line, now po. Pass break pa kay Loy. Pasok. Tupo. Pinakay din Joy, tumira ng 3. Uy, napasa kay Jase. Pinasa kay Loy. Loy, nagdala ng bola. Pinasa kay Kanyas. Bang! 3-4.
nothing. 12-11, 5 minutes and 20. Ay, 27 minutes on the clock. Enjoy pinasakay. Happy pinasakay Ladiza. Wala. Loy, short step. Nice time. Ladiza, pinasakay din Joy. What a nice. Ups, good. Outside na po. White ball, white ball. Palabas ko muna ang bola. Ayan. Pinasakay Loy. Sizing up in the center. Pinasakay kasi. Uy! White ball. Uy, huli! Uy! Good ball. Loy. Pinasakay. Anda. Uy! Kuha. Balik ka dyan. At, uy! What a nice spin move. Good boy. For the white team. Pinasakay Mahala. Libre. Two ball. Kanya. Pinasakay Loy. Uy! Ang bilis. 15-13 in favor of black. Ayas, tuloy. Wala, nakuha ni Enjoy. Pinasakay ang Liga. Pinasakay mga Lindan. Duboy. Up. Pumasok. Pinasakay Jackson. Duboy. 5 remaining. Last 3 minutes. Bahala, nagkata sa bola. Bahala. Pigilan doon. Duboy. At ayun ako, Loy. Pagkakas ang bola. Loy. Uy, foul. Good po yan. Tumira ng press. Bang! 3 ball. Last 2 minutes and 27. Lalisa tumira 3. Bumawi! 23-18 na nga po. Loy, what a nice to do. Uy, pinasakay Joy. Pinasakay pa kay Malindan. Pinasakay kay Happy. Two boy. 25-18. Up. Nawan sa akin. What a nice play. Nakatay na na po si Joy. 25-20. Ladita. Tumira. Sayang. Jasin. Pinasakay Loy. Subukan mo na kalaban. Pinasa. Bang. 25-22. Lamang na po ng 3 points sa Ladita Joy. Last 1 minute and 30 seconds. Betisa. Nice tap. Betisa for 3. Wala. Nakuha. Uy, mababa ng back break. Pero yung laro yun. Pinasakay Loy. Bumawi ulit. Two boy. Come on. Tito Joy. Another 2 points. 27-24. Last 1 minute. Loy. Pinasa. 2 points. 27-26 the score. Lalisa tumira. Bang! 30-26. Jackson. Pinasa. Nakuha na Lalisa. Pinasakay dito Joy. Tumira ng 3. Wala. Nakuha ni Malitan. Uy. Wala. Loy. 2 points for Loy. Last 25 seconds.
30-28. Latisa from Team Wala. Last 20 seconds. 30-28 ang score. Kanyas! Wala. Nakuha ni Latisa. Latisa, pero kayo malitan. Last 5 seconds. 4, 3, 2, 1. 32-28.